Karibu sana bantu ba minto, karibu sana ndonsi asemo ndigereti ko semo ntegerete koru, encheni gongoro kwa monia matoke, banana pedla. Nechinga kichingia nande tu miranire, egere tora sanga mangana beratatu, igoro county ya ito ya gusi, amono borai, kwa ujumla. Amangana na manga gendrete goro ese county ya ito ya gusi, nande ronta ketengi gora banta maiso. Egekogera abantu mbama itu what is happening in Kisii County. Ditangani kabisa tuavere toko igwa mangana mange nga Simba Arati na iranitie governor Simba Arati na iraniti 13 chibese chiachete 13 billion echinde chikaira na kuchi treasury nga nchitumegeti ena maene nchiranete nchitumegeti lakini nkikia gerete chibese chikairana abantu mbamanyeti di chikeli gotebanga ekere chibese chia kaniru allocation chia irugo chia se county the first thing a governor ebwenete gokora is to pay pending bills elina liri chiko na hande na maene kora kinirende na hande li chiko ndire na hande ngotebadire nga before governor tara kana pending bills chia nyore tutabe kora se governor oyo rengerende predecessor yae goikara akora due diligence akore auditing arorenga chibese china tigere tu china nyorera madeni aya ntakirenga kane na maene nga madeni aya na ye are they genuine egera manya gwakana because tokoru korwa sokoru ogocho soega na gotabunga chi billion isato chigodaigu hakana 3 billion na gwakana lioka igotara manyanga what you are paying for. Ekere governor Simba Arati asoete bosongo as governor. Simba Arati niga nyoreta madeni are up to one pending bills chire up to county order go up to almost 1.4 something billion. Wone karanyora 1.4 something billion akara teba tari gwaka na chibesechi paka kwanza rachungusa nga contractors yaba abantu aba batanga ngo dai bare county ngaskie ba korete egere bamanya gwakanwa. That is what the step that Simba took. Bono ntaite kubaire ni maega sinini ekerongwa ya gosoka ekerongwa ya lengo bogambi ekerongwa ya lenge governor ya Kisii County ebinte binge sana mbia kolekanete obonyako bonge mbwa kolekanete county eyo ebijane ebike nigo bya igorete chi company ekijana gota igore company oegwetenda gusene ya million 14 otebigwese chibese chi beka 5 million ne chi governor koko kora kerego akaniru chibese chi ne chi governor 5 million ayebono okorusie chi aoli chi asoire orusie kando oirere na governor chi ayechirocho bamanyanga kichiko moikera bono as a result chi company go chi alenge chi nyinge vijana bigole chiko supply hewa lakini bakanwa ono bakagenderera iko na kikwale ko genda no nyembo songo kerogo so the chi emekawe imogo so chi klabume iko konyorange vijana birina byali kunywa maru the most expensive liquor babegete bachafuete mesa engaki yonsi gocha kerongo aro mugambi pake keregete engaki ongwae bono chikura chigo chigwa ku 2022 abantu abanigo bamaitenga bado na bako genderera kugamba mba expected nga another governor Simba Arati would come and take over baraba maitenga abantu babo na bako take over bagenderere with the business as usual muna baka kolire bintu igo as a result bado baka chi company echibaga chibeka ghost companies chiko kora ghost jobs yani baka kanu bakobeka bakabanga bakabeke ememe kakati bakarosia masakarabuna bamanyete ngabono bakolire kasi batakerwa kanu kora kini bahati mzuri lakini bahati mbaya sebali Simba Arati akawini chikura ekera wini chikura gatoka nga chik ebinto biri babegete byo bokole binge konyombara ikagwakanwa ebaganyete chibese chigosoka bamanya gwakanwa chiro chine governor bonego chago take over
This is the true story of what is happening in Kisii County. Bono, ekere Simba Arati take over as governor. Bakambuganga Simba Arati gagosoa liria eruchi bese bachake como bulldoze bamotainga to akana contractors. Simba Arati gabatetinga relax. Bora no kolete gasi. Akabate bono bali mwensi pimogodai chibese ninchuo. Bali mwensi mogodai inchu bagachicha. Abantu bagochicha ondago tabagodai gose milioni 100 na gento ondago dai 8 million ondago dai se Simba akababoli ga governor Simba Arati akababoli ga aya chibese lengo dai ncheni gongo dai 30 million for example 30 million ego dai wono koreiga gas kigwa kolete enaro setiko sine para chikilomita irenga chikilomita 10 haya wono tokoreki toire gendo tongoroki ngaki chikilomita 10 na china kolete gavana keregento ngakorabia ekaera ama tokyo naraya ngakane wone kere ikabwo abantu bagasinyunga mbinto kibago chikoroki bagake getare bagasinyumbi ndo kibakoroki onda tabigo ninju ayenki kwakorete ena gachete ebirasi bitano aralia ward gete gose monyerero ward ya alia kitutu chache not se Italia koraiga togenda ngo otoroki ebirasi bitano kwa gachete omuntu manya goika ochanganyikiwa osinyunga kiao kora kende nke yago chikoroki kende nke yakorete ekere bachi gokora audit bu ya ichi project echon speed pending bills charge account yale godaigwa egatokanga chibese chire eligible gwakanu echire around 270 something million nchigeti actually nchigeti no 350 million echina chire genuinely chitakere gwakanu bono ekere Simba nyora chibese echi neri chikoli gotaba bagotanga oikora akana pending bills na beta kerora akana pending bills Simba gatayatali gwakana monto utakorete kenda ase county onde bwensi utakorete anything ase county I'm not going to pay na batebete abanta bekere baranga mbali gwakanu bakaimoka bakaligi Osoro bakaligi binto bono bakaligi chimbinu chonsi bono bagachaka kuwake gavana bagachaka kuwaka gavana bakaligi Osoro bakera baligi Osoro bakamote Osoro nincho gavana wangire utuwakana nche gongo dai 8 million ncherwana chibese chiko soka buna tokwakanu asa 8 million yechi nchengo kwande chi million chiao 15 oso 20 million onda motainga nchengo dai 30 million una chiko soka 10 chiao aye gichorwane ngakanu onda motai wana abantu abonsi pipa ka promise ti Osoro chi million chibese bagote Osoro airwana ntukicha to kwakanu igo Osoro bikana maitenga chibese chikako fight kabisa chibese chichiakanu Simba akane chibese chi na kyako musugumera ako suguma Simba ngakana nkyo taigwakana pending bills ngakana na kyako musugumera egere ka chibese chikosoka Osoro na bwata around 300 million chibese chia expected yabo na ande basaine tia kora to kumuruka nere nkora akere kokubanga nere chief whip iko Osoro is expecting like 300 million kurus chibese contractors ya abanta aba contractors ghost contractors abande bata korete kende gionsi ghost projects contractors abantu baro chi company baro setia lakini gastay ya kolekaniti na kimwaka igure ngakigete Kisii County yare go supply montare go supply a tray yeye boli etamos na 8000 shillings a tray chiribwinye bamre tray yeye igairega 4 monta go supply na 4000 umonta matanga iga supply te chi tray chiribusato bono manya go sinyunga abantaba mbale ngase county yego konya abantu anyway totigayo ekera abantu abagenda baere Osoro aga strike na barabu deal akabatenga ko make sure akabatenga I'm going to do whatever it takes
make sure nga chibese chenu muakaniru egera nanje monge kati yani. That is why okorro sora sukumete desperately na kimu isonde nyoko inyorite after achite paka utemire koligi Simba Arati kerase usinyiru paka uchire koleta baskari against richiko nga bagacha bono ko barricade office cha Simba nga basuye Simba tabasa so office bako moteinga naro cha baisi bako ta chigurupu alinga nga bono Simba Arati o ubire nga Osoro letira baskari o take over o motebiri nga lazima anchera nangangwa kanale contractors bali anchera nangangwa kanale contractors bali bamanya ko chaka kokwana Osoro the main problem yaboniga igata gete Simba Arati na contractors ya buba tayo batakorete kende egera nyole kati yayo might people don't know what is happening egera nyole kati yayo lakini Governor Arati knows paka ko tebi governor botamba ko tumuko tumavandunga motebya kane pending bills ntunto bwati bokong motebya kane pending bills we don't have any problem nere na bega stokora na kikwarra mu isonde kerako akota after ba tumeta baskali akomoboli nga 13 billion nga ikwerete nkitia kore eresa ngaba na inchi yani kalinga 13 billion ichao tabanji sireta yakogera chibesekero chisirete H.E Simba maitenga kibago kora pake governor yakora yaba brought into book ucha we explain lakini erata atoretiando singa besenchi sirete egento bala complaininga nki chibese chirenete one bata ketenga chibese chirichigo chicha Simba Arusi chibese chinga 1.3 billion kwanza akore ara akananga pending bills chiri ekina kibale ko mubuni bono bata nkiale ko irane chibese eyo ngongwa ere kale gotumia chibese chiera ogotumia chibese chiera nande igo korose chigo si project chibese chikogenda mwaranga chibese chetu chatumekire chiarire lakini mokwebolinga ninki chiakorire chibese echi bono batanga ngasimba akoira ni chibese iga irane chibese chiri echinde chatakere gwakana pending bills yechu chire genuine bali bande barabaga akanwa others have been paid actually bali genuine umontara kwa ndata governor chenaro city ebirasi bitato itibo primary school ebirasi ngaibire ebi documentation ngaitire bona abantu abo umuntu tayunga egendo akanu bona abantu abo barabo ngwaye bali barabu fake contractors bali balo seti bakarosiria ebitabo ba balance ebitabo amasaka ba balance ebintu yani bale ko sakore county ejo bono na kiba expecting nga Simba gagoso is paying them na ekerongwaye kwanza na nemuise ko inyorabia ekerongwaye asoete ekerongwaye yako chikosoka after ba realizing nga Simba Arati is taking over ongwaye ka minyoga takaleta abantu 600 abanki kurubo getutu seito njeromo getutu tingokana ekerare tabantu aba okuba marubo bonzi egerengati erenko gendale umuntu erenga ikire kolikuri chiko oikire koliku to komurusio to gokoraki na kiyo para kerba igeta segeta bakaranga Simba will go after abantaba aba viongozi abanda bagetutu bagachaka yani elinga bagachaka the guilty are always afraid bakabuganga bono Simba is coming after abantaba ngwaya ligete less than a month to litukori aliogosoka to elections bono bakamanya gochaka ngongo Simba akorwania bagetutu it was mind game egera Simba tabasa gocha okora itaku nabanda kako bakuna egera abantu bachaka mwantu atebete but in real sense procedure yokolika abantu whether it was followed or not I don't want to say one gentokero neke Osoro mwara muisonde bna akoropo kwalia bomet ako chikotebya basigisi ngakira ngainu mo moisa ini nje nko bakana ngokora mbakana ngainu mo gonsinya inu nabantu ngakira nko bautubya nkore nane mbakane yani ko chikotaya abantu ko batenga mbaye 200 paka bakale njini bakuborongo umuntu yo ngakira kinyako toira bano abuketenga bakale njini bale maskini nga 200 nuna bonko ba
ako chikoru chisiri chinde bintu biko kole kana bunga alia ako chikote abantu nga babunge bonsi before batara na ngumbu bako ngali yaki bako changa inche mbatenete ko ikabaito ofisiane bantigere gento bamenya ko genda. Yani those are stupid utterances. Yani muntu mungaini atabone tiko kwana abantu mbara babo skasudi babo murukomeni abantu abachibesere nga bakorosi bakorosi chibese chinyinge keralituko. Lakini these people to kuika kwana ndonsi mbaliko babaika buno yo itobono yo South Mugirango Osoro mbaliko babaika nga bono nga ninjo maite angasudi ngo narota nga mwato chandete mwato teste bono ninje serikali nkwanya korra sudi kago yake kubana neli tukelimo ekere Ruto asoete iga asoete chini ya maji bakasira bakakira kiri bakarelax bakataya bono onyo no kuragera tigaturagere ngora. Lakini bono muntu yo itomata yani anga yani omwana getu no okay nyasa omukonyero ikira saikire ngota yabale ndudu ikonyana. Lakini anga yani tabo atibongo bolibuo kolengera linga ki no nyene siri ngakie kobeko. Yani era na agenda state house tara manyanga ama jukumu aye amajukumu ye majority whip no ko make sure bunako korambia no ko make sure nge mejadala ya serikali o communicate mangana ye party o make sure mejadala ya serikali ya haitire in the flow of the house. Lakini then what you do egere binte mejadala yete it remains there toliko taivanto ngatoka bakolere supu toka barangeli toka ngaba kamanya go chesa idea ito baka etiegente. Yani ubon no muntu paka bono samoni kuna ICC na EACC Ethics and Anti-Corruption o tebi wachiche aeresa na ki inki kiagerete ako eresa ngakibakale koe kuchibese icho because bono oburichiri ochira against oburichiri Article 6 of the Constitution ya integrity bono oyo no muntu tabone tiko sabno na abantu on Monday mambiende ko kendale achiko face DCI achiko face EACC ironly. Yani in other words yo no muntu bono no nye Ruto omanyete no ne president bono igako lose trust yeso muntu bono because na bakole into bra korali igako chochaka koeresa nga ngantu akoleteka omaite president igakoleteka na iga yani tabuga ti break yo munu ako yani ako bamura ka kingo koeresa omwana oyo. Anyway inchabo nabuganga abunona ikera kinabuganga let me explain it buya egera abantu bamanya what is happening bantu batanga Simba irani tichibese Simba bwangire gwakana pending bills nchiri gwakana chebo kora chiriye bintu bitakoliri lazima umuntu agoroki Senate ne isako samoni Simba boniga. If you want to know that abantu aba mbabuga ati point yende onsi ase Simba na raba MCA banda batanga Simba is a candidate for impeachment. There is nothing like that. It can never happen. Nothing like that. And in fact, if you attempt, by attempt impeachment, it will make Simba stronger because they don't have a case. Mbama itebu yanga, what you need in order for you go correct go table a motion go censure kwerende parliament Senate egere correct go impeach mo governor. Ebinto mbire go iketo ke ngokorera an impeachable offense. Ebinto ne bya pending bill wono irere go Senate Simba tabenga nchetinda anga kwaka na bantu members of the Senate. Aisa ko tanga I'm requesting nga abantu ababa ko tebanga they are contractors ba koletegas kindly I'm requesting the committee aba senator kadhaa members toka ende na barabu ground kero montaro kinga ninki akolete we pay immediately nande I can even pay in front of you. Senate, once Senate does that, abantu amba maitenga they did not do anything. Ebinte batanga bande tokakora go seinki tokakora abange mbamaiti. If Senate summons them ababoli yanki kwa kolete to enda otoroki, that will be the end of the story. That will be it will kill that debate. Na anda monta yorache go demand iko chibesi chapa na inchi egava na Simba na chirendete. That is why atadikoru afadhali wata chi project chira atenena lakini kereke ntoke koreki ke korekane
in accordance with the law. Mbia mono sana.